Wel, bore da. Yn bleser I fod gyda chi y bore yma unwaith eto I rannu rhywbeth o'r efengil a o'r Beibl ac yn gobeithio fyddwn ni'n teimlo presenoldeb yr arglwydd wrth bod ni'n myfyrio ar ei air. Gadewch I ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd, mae'n diolch I ti unwaith eto am dy gariad ag eto ni, am y fraint o ddod Gaerdyfrondi. Gan ni'n gofyn I ti I wneud un yn amlwg I ni trwy di air, trwy'r pregeth, trwy'r darlleniad, trwy'r gweddi, a bod popeth yn dod ag ogoniant I di enw di. Ni moyn dyrchafu di enw di. Felly arglwydd clyw ein gweddi, derbyn ein diolch, a'n cariad mor fach y diwe, yn enw gynheiddiant, ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, mae myfyrdod Nieddi'n dod allan o Genesis 25 ac hanes Geni, Esau a Jacob. A mi ddarllenau gyntaf o Genesis 25, adnod 19 I adnod 34. Os Beibl gyda chi, edrychwch arno fe gyda fi. Adnod 19, Genesis 25. Dyma genedlaethau Isaac fag Abram. Tad Isaac oedd Abram,
Roedd Isaac yn 20 mlwydd oed pam gymerodd y wraig Rebecca, ferch Bethuel yn Aramead o Padan Aram, chwaer Laban yr Aramead, a gweddiodd Isaac ar yr arglwydd dros ei wraig am ei bod heb eni plentyn, a tebodd yr arglwydd ei weddi, a bechiogodd ei wraig Rebecca. A flynyddodd y plant ar ei gilydd yn ei chroth, a dywedodd hithau, pam mae fel hyn arnaf? Aeth i am ofyn ar arglwydd, a dywedodd yr arglwydd wrthi, dwy genedl sydd yn fy nggroth, a gwehennu'r 2 lwyth wrth ffri. Bydd y naill yn gryfach na'r llall, a'r hynaf yn gwasanaethu'r ieuangaf. Pam ddaeth ei ddyddiau i esgor, a roedd gyfeilliad yn ei chroth. Daeth y cyntaf allan yn goch, a'i holl gorff fel mantell flewog. Am hynny galwyd ef Esau. Wedyn daeth ei frawd allan, a'i law yn gafael yn sawdl Esau. Am hynny galwyd ef Jacob. A roedd Isaac yn 30 oed pan anwyd hwy. Esau yn gyntaf, Jacob yn ail. Tyfodd y bechgyn, daeth Esau'n heliwr medrus, yn ŵr y maes, ond roedd Jacob yn ŵr tawel, yn byw mewn pebyll. Roedd Isaac yn hoffi Esau, am ei fod yn bwyta o'i helfa, ond roedd Rebecca yn hoffi Jacob. Un tro pan oedd Jacob yn berwi cawl, daeth Esau o'r maes ar ddiffugio, a dywedodd Esau wrth Jacob, gad i mi fwyta o'r cawl coch yma, oherwydd rwyf ar ddiffugio. Dyna pam y galwyd ef Edom. Dywedodd Jacob, gwertha i mi nawr dy enedigaeth ffraint. A dywedodd Esau, pa les yw genedigaeth ffraint i mi, a mennau ar fi'n marw. Dywedodd Jacob, dos ar dy lw i mi yn awr. Felly aeth ar ei lw, a gwerthu ei enedigaeth ffraint i Jacob. Yna rhoddodd Jacob fara, a chawl ffacbus i Esau. Bwytaodd ac yfodd, ac yna codi am mynd ymaith. Fel hyn y diastyrodd Esau ei enedigaeth ffraint. Wrth y diw ei fendith ar y darlleniad a grandawiad o'i air perffaith sanctaeth. Chi'n ei unwaith eto mewn gweddi. Arglwydd ni wedi clywed i air di. A ni'n gofyn nawr am dy gymorth i brygethu ac i ddeall. A bod ysbryd glân di'n delo ni yn siarad yn ni beth i ti'n gweld sydd eisiau arno ni. Felly'n dwysbigo, calonogi ni beth bynnag a wneud i ddefnyddio ysbryd glân trwy dy air yn enw gynheiddiant Iesu Grist. Amen. Wel, y bore yma, hanes Jacob ag Esau, a wedi rhoi teitl i'r bregeth Bargen Wael. Nawr mae yna llys enwau yn aml yn disgrifio cymeriad person achos ei golwg neu ymddigiad ac ymlaen. Allai'r enghreifftiau i chi. Dyn ni'n gofyn i chi nawr, pwy oedd yr Iron Lady? Pwy oedd Honest Abe? Pwy oedd Storming Norman? Pwy oedd y Desert Fox? A'r un diwethaf sydd gyda fi, mae'n ganodd o'r un, pwy oedd Elvis the Pelvis? Wel, nicknames yw'r ein, llys enwau am bobl. Iron Lady, wrth gwrs, Margaret Thatcher, Desert Fox, Rommel, amser rhyfel diwetha, Honest Abe, Abraham Lincoln, a Storming Norman, fe oedd y dyn oedd wedi arwen y fyddin yn Iraq amser y rhyfel yn ni. Llys enwau yn disgrifio nhw, yn gweud rhywbeth amdanynt. Wel, yn y mynferdod ni heddiw, mae yna 2 berson, a ganddi'n llys enwau, sydd yn ei disgrifio nhw. Y cefndir yw hyn. Yn Genesis 24, mae'r arglwydd wedi arwen gwas di enw, gwas Abraham, i fynd yn ôl i'w gynefin i ffeindio gwraig i'w fab Isaac, o bobl ei hunan. Fi hynny ddigwydd yn wyrthiol, ac fe'r ferch Rebecca ddod yn wraig i Isaac. A heb bod yn hir iawn, ar ôl hyn fe Abraham farw, ac achos nad oedd Rebecca yn medru cael plant, fe Isaac weddio ar ran ei wraig, ac iddiw ateb ei weddi, a Rebecca yn dod yn feichiog. Roedd yn briodas hyn wedi drefnu gan Duw, a'r beichiogi wedi ganiatáu gan Dduw. Duw y gwerthiau yw yn Duw ein harglwydd Iesu Grist. Duw y gwerthiau yw o hyd wrth gwrs. Nawr roedd Rebecca'n disgwyl i feilliad. Oedd hi'n gwybod hyn achos oedd Duw wedi dweud wrthi. Fydd o ddweud fod ganddi 2 genedl yn ei chroth,
Dau bobl. Pobl y fyddai'n cael ei gwahanu. Fe'r ddau gael ei geni gyda Esau yn gyntaf. Roedd Esau y blew coch ar ei gorff. Fe fe gael y llys enw Edom. A oedd Edom yn meddwl coch. Yn fuan ar ôl hyn, yr unedigaeth o Esau, roedd Jacob yn cael ei eni, yn cydio yn sawdwl Esau. A mae Jacob, yr enw Jacob, yn meddwl twyllwr, neu gyfeilwr, grabber. Ac dyna beth oedd e'n gwneud. Wrth edrych ar yr ysgrythyr yn Genesis 25, yn i'n syml iawn gael 3 pen. 2 fab, 2 ddewis, 2 ganlyniad. 2 fab, 2 ddewis, 2 ganlyniad. Yn gyntaf te, gawch chi'n edrych ar y 2 fab. Roedd y 2 fab yn efeilliad, ond o'n nhw'n hollol wahanol. Roedd Esau'n heliwr medrus, oedd yn hoffi bod allan yn yr anialwch a'r wlad, ond roedd Jacob yn un distaw, yn ofni mentro, gan hongian o amgylch y pebyll. Roedd ei rieni neu trin yn wahanol, gyda Esau yn ffefryn neu gyda dad Isaac, a Jacob yn ffefryn i fam Rebecca. A gynewch chi ni bwyllo yn y fan hyn. Mae yna wers i bob rhiant yma, i beidio a ffafrio un plentyn yn erbyn y llall mewn teulu. A'r Beibl yn llawn o enghreifftiau o'r perygl hyn. Enghraifft mawr yw Joseph, wrth gwrs, yn cael y got lliwiog na a'r brodyr yn ei gasau fe. Mae cael ffefrynnau mewn teuluodd yn dod â diflastod a dolir nes ymlaen mewn bywyd. Mae yna lawer hanes yn y Beibl sydd yn dangos hanes am 2 frawd. Ar rhan fwyaf nhw'n hanesion trist. Cain ag Abel, Moses ag Aaron, Ioan a Iago, ac wrth gwrs hanes yn Luc 15 o'r mab a fradlon, a'i frawd Sur. Mae'n amlwg fod gyda Duw llawer i'n dysgu am berthynas mewn teuluoedd. Nawr gyda Jacob ac Esau, mae yna bictiwr o rywun a ddaeth i'r berthynas â Duw, a rhywun oedd wedi gwrthod Duw. Mae'r 2 fab yn cynrychioli dynoliaeth neu cynrychioli y Cristion a'r byd. Esau'n esampl o'r dyn cnawdol a'r byd, a Jacob yn esampl o rywun oedd yng ngynllun Duw. Yn syml iawn, Esau yr angrediniwr a Jacob y crediniwr. Nawr rydym yn gwybod yn Genesis 12 fod Duw wedi addo i Abram, mae drwyddo ef a'i deulu fyddai cenhedlaeth Duw yn dod i fod. A mae trwy llinell Abram fydde Meseia yn dod. Roedd Jacob a Esau'n rhan o'r teulu ac o linell Abram. Ac trwy ras Duw fydde Meseia yn dod trwy deulu Jacob. Ac yn Genesis 25 fydde'r arglwydd wedi dweud i Rebecca fydde'r 2 bobl yma, Jacob ac Esau, yn cael ei gwahanu. A fyddai pobl Esau yn gwasanaethu pobl Jacob. Fydde'r gwahanu yn dechrau gyda'r geni. Ac fel fyddwn gweled yn y bywyd nes ymlaen. Drwy digwyddiadau yn y penodau hyn, i ni'n gweld y gwahanu yma yn cymeryd lle. Felly 2 fab, 2 bobl, gwahaniad. Fyddai un yn mynd i wasanaethu Duw, a'r un arall yn gwasanaethu ei hunan. Cysylltiad â'r byd oedd gyda Esau. Beth yw'n cysylltiad ni y bore yma? Oeddi'r byd mwy bwysig i ni na dilyn Duw? Edrychwch chi i'ch calon eich hunan. Fe sydd wedi dweud yn barod, roedd gan yr ieni ffefrynnau. Nid oedd Jacob na Esau yn esiampliau da o fel ddylai pobl ddiw. Roedd un yn fachgen gwyllt a'r llall mewn ffordd yn fab i mam. Ond am hynny, roedd llaw Duw arni'n dod dechrau, yn enwedig ar Jacob. 2 fab, 2 fobl. Wel, beth yw'r wersi ni ar y pwynt yma? Wel, mae cael ffefrynnau mewn teuluoedd yn gallu fod yn ddinistrio mewn teulu. Meddyliwch am y brenin Dafydd a'i fab Absalon. Hanes diflas dros ben. Neu Eli a'i 2 fabef yn amser Samuel. Fe welwn hefyd fod gras Duw wedi ei ddangos i Isaac a Rebecca. A fod Duw yn abl i ddewis pwy mae'n mofyn i fnefddyddio yn ei waith. Felly fod yna hint yn y ffaith felly mae yngolwg y byd, yr un gwyllt Esau fyddai'n dewis gorau.
Ond nid fel hynny mae gyda Duw. Mae Duw yn edrych ar y galon. Os chi'n teimlo'ch bod heb ysbryd gwrol neu anturus, peidiwch â diflasu. Nid yw Duw yn edrych am bobl sydd yn uchel hyder ar ei hunain, ond am bobl sydd yn wylaidd ac yn ostyngedig. Cofio pan maen nhw wedi teithio a tro cynta gyda mudiad open doors. Fi'n cofio'r frawddeg ma'n cael ei ddweud iddi. Nid James Bonds maen nhw'n edrych amdano. Os mae dyna fel i chi, peidiwch â dod. A ni'n gwybod fel am y Duw yn edrych. Mae Duw yn edrych ar y galon. Ydych chi weld fel i ni. A Ioan 7:24 yn dweud, na fernwch wrth y golwg, eith'r bernwch farn gyfiawn. Felly mae yna wers. Os oes i'n cwrs gyda ni yn y byd, fydd Duw ddim yn defnyddio ni. Dyna problem esau. Oedd yn mwynhau'r byd yn fwy na mwynhau Duw. Wel, yr ail beth, 2 ddewis. Yn Genesis 25, i ni'n gweld y stori'n datblygu, ble oedd Esau wedi bod allan yn crwydro'r wlad. A mae'n dod yn ôl ac yn ffeindio fod Jacob wedi gwneud cawl coch. Yn union oedd Esau'n mofyn y cawl, am ei fod yn newynu. A mae rhaid dweud mae achos y digwyddiad hyn, i Esau gael ei llys enw, sef Edom. Mae rhaid dweud achos mae cawl coch oedd e wedi cael. Nawr nid yw'r digwyddiad hyn yn dod â clod i Jacob nac i Esau. Roedd Esau'n mofyn y cawl nawr. Roedd mor anobeithiol iddo fodlon roi rhywbeth am y cawl. Wrth gwrs roedd Jacob, fe mae enw'n cyfeirio, yn gyfrwys ac yn barod i gymeryd mantes yn y sefyllfa. Roedd Jacob yn chwennych am rhywbeth oedd gan ei frawd Esau. Roedd yn chwennych y genedigaeth fraint, y birthright. Birthright Esau. Nawr beth oedd y genedigaeth fraint? Beth oedd y birthright? Wel, hawl y cyntaf ynedig oedd y genedigaeth fraint. Hawl Esau. Na hawl i beth? Hawl i 3 peth. Esau oedd ar hawl i fod yn olynydd fel arweinwyr y tylwyth gyda awdurdod dros y teulu. Esau fydda'n llanw'r safle o ffeiriad yn y teulu ac yn ateb i Dduw. Ac Esau fydda'n cael dwbl yr etifedd pan fydde Isaac yn marw. Privilege mawr i Esau. Y birthright yma, yr enedigaeth fraint, oedd yn dod â bendith Duw ar y person. Dyna beth oedd ar y bwrdd yn y fargen yma. Pot o gawl neu'r enedigaeth fraint. Oedd gan Jacob gawl i'w roi. Oedd gan Esau ei enedigaeth fraint i fforffedu. Roedd yn fargen wael i Esau. Ond i Esau, achos oedd yn fydol, nid oedd pethau Duw yn cyfrif dim iddo. Nid oes lle i amddiffyn ymddigiad Jacob i dwyllo ei frawd Esau a bwyd, ond dyna beth ddigwyddodd. Hefyd mae yna wers i ni, os yw Duw wedi addo i ni, nid oes eisiau i ni drefnu pethau ein hunain i ddod â'i bwrpasau i fod. Mae'n ni aros i Dduw i gyflawni i waith. Roedd ymateb Esau yn ffiaidd. Roedd yn cyfrif fel taflu baw yn gwyneb Duw. Y term Saesneg ei hwn yw cocking a snook at God. Mae'r gair yn cadarnhau hyn yn Hebreaid 12:16. Na foed yn eich plith unrhyw un sydd yn anfoesol neu'n halogedig fel Esau a werthodd ei freintiau fel etifedd am bryd o fwyd. Dyna beth oedd Esau wedi gwneud. Nodwch mai Duw yn yr adnod na yn cymaru beth wnaeth Esau fel anfoesoldeb. Mae'r gair yn dweud fod Esau wedi dirmygu ei anrydedd. Geiriau eraill sy'n ehangu hyn yw dibarch, diystyru, contempt a trodd Duw. Nid oedd Esau'n gallu edrych ymhell neu stumog. Chymod, mae yna hanes i gael, hanes am ddyn yn casglu hen lyfrau. Fydd o gwrdd a ffrind oedd newydd daflu ymaith lyfrau hen oedd yn ei atig yn flynyddoedd lawer. Un o'r llyfrau oedd hen Feibl.
A dywedodd y reswm am daflu'r Beibl ymaith. Roedd yw'n methu ei ddarllen, achos roedd yn Almaeneg. Roedd wedi argraffu gan rhywun o'r enw Guten rhywbeth, a dyma'i ffrind a syndod yn dweud, nid Gutenberg, idde? Dywedodd y dyn, y casglwr llyfrau, oedd y Beibl yna'n Gutenberg oedd taflus i fe bant. A dyma'i ffrind yn gweithio fe, oedd y Beibl yna'n werthfawr, un o'r rai cynta i gael ei argraffu. A dim ond yn ddiweddar, fe un gopi werthu am 2 miliwn o ddolerau. Nid oedd y ffrind yn impressed o gwbl. Dywedodd hyn, ni fydda'r copi oedd gen i werth dim, achos oedd rhyw foi o'r enw Martin Luther wedi ysgrifennu a sgriblo arno ym mob man yn Almaeneg. Chi'n gweld nid oedd y dyn yn gwerthfawrogi beth oedd wedi taflu ymaith. Fel Iesau, fydd o dreto beth oedd yn werthfawr yn werth dim. Fe Iesau ddewis quick fix am fwyd, am nad oedd yn meddwl dim am Dduw, am fendithion Duw. Nid yw hyn yn esguliso Jacob am ei gyfrwystra. Beth allwn ni ddysgu o'r digwyddiad hyn? Wel, mae gen i ni ddewis i wrando ar beth mae Duw yn dweud. Fe allwn ni, chi'n gwybod, yn y geiriau Saesneg, coc y snwc at gynnig Duw o fywyd tragwyddol, drwy ei fab Iesu Grist. Felly eich bod yn gofyn nawr, sut allai i wneud hynny? Wel, yn syml iawn, dewis eich ffordd eich hunan i'r nefoedd. Ewellus Duw yw eich bod yn edifarhau ac yn cydnabod pechod, eich pechod chi, a'ch anobaith, a troi at yr arglwydd Iesu Grist. Ond mae pobl yn anwybyddu hyn, yn enwedig pobl crefyddol. Mae'n yn ceisio ffordd i hunain. Dywedodd Iesu chi'n gweld yn Ioan 3:3, mae'n rhaid i chi gael eich haeleni. Na felly bod ni'n mynd licio clywed hwnna. Ond dyna beth mae Duw wedi dweud i'w Cristion. Rhywun sydd wedi cael ei aileni. Mae rhaid i rhywbeth ddigwydd i ni. Mae rhaid i ni dderbyn yr ysbryd glân. Ond yn lle gwrando ar Iesu, mae pobl yn ei balchder yn diastyru ei eiriau ac yn ceisio mynd ffordd ei hunain, sef un yn gyfiawnhad, safle mewn capel, aelodaeth, gweithredoedd da, presenoldeb mewn capel, ac ymlaen. Mi'n cofio cyfarfod â dyn ar stryd Gyfyrddin rhyw nos Sadwrn, oedd gydag coler gwyn gydag ac yn gofyn y fe oedd yn moyn leaflet Cristnogol, tract Cristnogol. Ac oedd wedi bod yn hyfed, a dyma fe'n troi eto a dweud, sy'n misau hwnna yna i, rwy'n ficar. Wel, chi'n bod ceisiau i drafod gydag mae'n nid siarad am fod yn ficar o'n i, ond siarad am yr arglwydd Iesu. Na, a the bant yn grac iawn, yn meddwl bod fi wedi dweud fe, bod isodd fe cael ei achub. Oedd e'n ficar, ond oedd e'n abod Duw. Na gwestiwn yn dy fe. Mae'r ffyrdd yma i gyd yn cocking y snwc at ffordd Duw ac ar y groes. Yn syml mae'n dweud fod marwolaeth Iesu ar y groes yn ddiwerth. Beth yw pwynt o Iesu marw ar y groes? Os yw ni'n gallu mynd yn hunain i'r nefoedd a'r cryfder yn hunain. Oeddi hyn yn disgrifio chi? Pwy bynnag sydd yn edrych y bore yma. Oeddi hyn yn disgrifio chi? Edrychwch chi fewn i'ch calon i weld ydych yn pwyso ar rhywbeth arall, ond ar y groes. Fydd Duw byth yn eich derbyn i fewn y nefoedd, ond drwy'r arglwydd Iesu Grist. Os fyddwch yn dewis ffordd eich hunain, chi'n dibrisio beth mae Iesu wedi gwneud yn ei gariad ar y groes, yn cymeryd dicter Duw drosto chi. Roedd gan Iesu, chi'n gweld, yr enedigaeth fraint, yr hawlfraint fel mab Duw. Ond fydd y roi i fyny, fel ein bod yn cael ei cyfle i dderbyn bywyd tragwyddol. Y fargen orau yn y byd. Ni y pechaduried yn cael cyfryd yn iawn. A'r Iesu'n cael ei farnu yn yn lle. Rhoi fyny i enedigaeth fraint, fel bod ni'n medru cael bywyd tragwyddol. Chymod, mae'n hanes
Ni wedi gweld y series ar y teledu, The Crown, yn dyfe. Hanes am y brenin Edward yr Wythfed yn gwerthu ei anrydedd a rhoi i fyny y brenhiniaeth achos chwantau i hunan. Ond yn cyfri dim iddo fe, chi'n gweld. Oedd chwantau i hunan mwy pwysig iddo fe. Wel, ffrindiau, beth amdano ni? Oedden ni ymni wrthod heibio, gadael fi'n heibio, yr enedigedd Ffrainc mae Duw yn cynnig i ni. Felly 2 fab, 2 ddewis, ac yn ddiwethaf, 2 ganlyniad. Mae yna 2 ganlyniad, ych chi'n gweld, yn yr hanes yma. Oedd Esau wedi diastyru ei enedigedd Ffrainc. Nid oedd y meddwl dim iddo. Ac ar y llaw arall oedd Jacob o leia eisiau enedigedd Ffrainc. Roedd y meddwl rhywbeth iddo fe. So ni'n amddiffyn y ffordd oedd wedi gwneud e. Wrth gwrs, oedd y ffordd o Jacob wedi ceisio cael e, trwy twyllo ei frawd ddim yn iawn. Temtio ei frawd a bwyd a dim yn aros i Dduw i weithredu ei bwrpasau. A fel canlyniad, fe gafodd Jacob yr enedigedd Ffrainc yn lle Esau. Chymod fydd y byd yn temtio ni hefyd i gymeryd beth sydd ddim orau. Yn temtio ni gymeryd second best. Fydd y second best ddim yn cymeryd ni i'r canlyniad iawn yn efoedd. Fe ddaeth Esau a gath e second best a chael bargen wael. A fydd y byd yn temtio ni hefyd i gymeryd beth sydd ddim y gorau. Fel i Esau gael bargen wael achos ei chwantau dynol. Jacob gaeth y fargen orau, yr enedigedd Ffrainc. Chi'n gweld fe ddaeth y grw drwg a temtio'r Arglwydd Iesu yn yr un modd yn yr enialwch. Cynnig un peth ar ôl y llall, darllenwch yn Mathew. Ond diolch iddo fe gadwodd ei enedigedd Ffrainc hyd y groes. Dyna oedd ei daledd drosom ni fel ein bod yn cael y fargen orau. Fe yn rhoi ei enedigedd Ffrainc i fyny a talu'r pris am ein pechodau ni, fe bod ni'n medru bod yn rhydd. A mae'r un dewis chymryd fel Cristnogion yn gwynebu ni bob dydd. Bod ni'n cael y dewis yma o cerdded ffordd y byd neu cerdded yn ffordd yr Arglwydd Iesu yn bywyd ar y ddeiar. Mae yna 2 ganlyniad, nefoedd neu uffern. Chymod o Iesu Grist wedi siarad llawer am uffern. Mae'n ei beidio cuddio'n pennau yn y tywod pan mi'n clywed y gair uffern. Mae yna uffern i gael. A mae fe'n ddifrifol. Mae fe mor ddifrifol, goffodd mab Duw farw ar y groes dros chi a fi. Mae fe mor ddifrifol bod Duw wedi anfon i fab. Fydde Duw byth wedi anfon i fab os fydde ffordd arall i gael. Na, mae'n un ffordd sydd i gael. Yr enedigedd Ffrainc trwy'r Arglwydd Iesu cael ei roi lan. Fe bod ni ddim yn golledig. Oedym ni yn mynd i fod yr un peth ag Esau yn dirmygu'r enedigedd Ffrainc. Mae Duw yn cynnig i ni trwy marwolaeth ac atgyfodiad ei fab yr Arglwydd Iesu Grist o'r bedd. Fe allwn ddirmygu cynnig Duw, chi'n gwybod? 3 ffordd gallwn ddirmygu cynnig Duw. Ceisio i ennill, esgeiluso'r cyfle, anwybyddu rhodd wrth Dduw. Neu dim fel mae Hebreau 11, 24 a 25 yn dweud. Trwy ffydd, Moses wedi mynd yn fawr a wrthododd ei alw yn fab merch Faro, gan dewis, dyma'r dewis chi'n gweld, i chi a fi fel Cristnogion, neu'r un sydd ddim yn anabod yr Arglwydd, gan ddewis yn hytrach o ddefadfyd gyda phobl Duw na chael mwyniant pechod dros amser. Na ddewis gyda ni bob dydd fel Cristnogion. Oedden ni'n gael un cwrs yn y byd ac un cwrs gyda Duw. Neu oedden ni wedi derbyn y rodd mae Duw yn rhoi i ni. Rwy'n Iesu'n fodlon roi ei enedigedd Ffrainc drostwch chi a fi. Rhoi fyny hawliau mab Duw fel mae'n bod ni yn cael y fraint a'r cyfle i dderbyn yr enedigedd Ffrainc o fod yn blant i Dduw. Felly roedd canlyniad Esau yn ddifrifol fydd y golli ei enedigedd Ffrainc. I ni, mae'n hunaniaeth ni
cyn bod ni'n Gristnogion wedi cael ei ddwyn gan y diafol. Y newyddion da i ni yw fod yr agwedd Iesu wedi ennill yn ôl i ni ar y groesben ein hunaniaeth, os i ni'n derbyn. Beth sy'n rhaid i ni wneud yw derbyn, fel y bod yn cael yr enedigaeth ffraint fod yn blentyn i Dduw. A Ioan 1:11 yn dweud, ond cynifer ac ei derbyniasant ef, fe aroddus iddi'n hawl i ddod yn feibion i Dduw, sef i'r rhai agredant yn ei enw ef. Os fyddwn yn gwrthod y rodd yma, a perffaith awr dyn ni i weid na wrth Dduw, mae wedi rhoi ryddid y wyllus i ni. Os fyddwn ni'n gwrthod y rodd, tywyllwch fydd ein dyfodol. Y bargen weithaf i ni yw gwrthod gras Dduw a dewis ffordd ein hunain. A chymod ar y bwrdd yn awr, beth sy'n ar y bwrdd? Y genedigaeth ffraint trwy Iesu, neu swp, colledigaeth. Beth i chi mynd i dderbyn? Beth fydd y clyneniad i chi? Dewch i ni weddio. Ac oedd diolch i ti am dy air sanctaidd. Diolch i ti bod ti wedi dal yn ôl ar di enedigaeth ffraint yn y temtasiwn yn yr unialwch. Diolch i ti bod ti wedi cadw hwnna gyda ti. Hyd y groes. Ac ar y groes oedd ti wedi rhoi fel lan. Derbyn dicter Duw, tywyllwch Duw. Gwahaniad wrth Dduw. Gwahaniad fel oedd nhw'n Jacob y Gesau yn y diwedd. Gwahaniad wrth ein tad nefol. Fel bod ni'n medru cael y fraint o fod yn blant i ti. O Arglwydd, helpa ni agor yn calonau. Helpa ni glodfori di enw di am dy ddaioni mawr dryson ni. Diolch i ti, Arglwydd. Mae'n geiriau ni rho fach, ond ni'n gweud diolch. A fyddwn ni'n gweud diolch am byth am dy ddaioni a dy gariad yn enw gynheiddiant ein Arglwydd Iesu Grist. Amen. Yn rhagwyddoldeb mawr yn gwisgo natur dyn, mawr yn marw ar galfaria, mawr yn meiddi angau hun. Hynod fawr yw yr awr, den i nefad ar lawr. Mawr oedd Iesu yn yr arfaeth, mawr yn y cyfamod hedd, mawr y methlem a chalfaria, mawr yn dod i'r lan o'r bedd. Mawr iawn fydd efryw ddydd pan ddatgydd i'r pethau cydd. Mawr yw Iesu yn ei berson, mawr fel Duw a mawr fel dyn. Mawr ei degwch a'i hawddgarwch, gwyn a gwridog teg ei lun. Mawr yw ef yn y nef, ar ei orsedd gadarn gref.